Талламаш бечу Bellingcat журналист Грозев Христо автор а волуш баьржинчу хаамаша довзийтар муьлххачу хенахь стенга бахьана лелла оппозиционерна Навальный Алексейна тӀекхачале ФСБ-нера дӀовш даларх вай. Оцу хаамашна тӀе а тойуш, социал машанашкарчу наха цхьаьна йоьзна буьйцуш ФСБ белхахой Къилбаседа Кавказехула дӀасалелла хан а, оцу регионехь халкъалара жигархой белла хан а, хьелаш а. Масала, «Яблоко» партин жигархо, блогер Куашев Тимур веллачу хенахь нисвелла цхьа дӀовш далархо Нальчикехь. 29 шо долу Куашев вийна 2014-чу шарахь, бӀаьрг кӀел томгӀа а долуш, ткъа дегӀан аьрру агӀор яра маха тоьхна лар. Оцо шек бехира нах и шен Ӏожаллица велла бохучух. Лоьраша дегалазарх велла бахахь а, гергарчара 2018-чу шарахь арз хьажийна Европан кхеле. 2015-чу шеран зазадоккху баттахь кхин цхьа дӀовш далархо вахана кеманца Дагестане. Оццу деношкахь цигахь вийна карийна цхьаалла боламан жигархо Магомедрагимов Руслан. Цуьнан дегӀа тӀехь а карийра маха тоьхна лар. 2013-чу шарахь Грозев Христо талламехь хьехош болу ФСБ белхахой хилла Кавказ Имаратан лидер хууш доцучу бахьаница веллачу деношкахь. Байначу баттахь ТӀайна гергахь оьккху коьчал йитарна лаьцначу Славянск-на-Кубани гӀалин вахархочо полицига аьлла, Петербургера баьхкина ФСБ белхахой кхеро вахалура ша. Лаьцнарг гойтуш видео яржийна «База» Telegram-канало. Цу чохь цо боху, ФСБ шена тӀаьхьаяьлла лела дуккха а зама ю. Керла шо тӀекхоччуш лецира гӀалин вахархо цӀерпоштий Краснодар-махкарчу Староминская социйлехь, ТӀайна гергахь оьккху коьчал йитина аьлла. Дагестанерчу Каспийск гӀалин кхело лаца магийна 10 денна меттигера вахархо верах йолчу шеконца полисхо. Цкъачунна цунна бехке дуьллу шегарчу даржо лучу бакъонел соввалар. Цо стаг вийна боху дечкен беттан шолгӀачу буса Каспийскерчу цхьана тӀекӀал динчу цӀенна хьалха. Байначу беттан шолгӀачохь полице хаам баийтина меттигерчу яхархочунна тӀелетта аьлла. Схьакхаьчначу полисхочунна гина зудчун етташ волу стаг. Буьйр дина цуьнга саца. Талламо бахарехь, важа лата гӀоьртина полисхочух, ткъа цо цунна шегара тапча тоьхна. Официалехь йоцчу информацица вийнарг ву 43 шо долу каспийскхо Магомедов Агай, пхи бер дисина цуьнан.